Yes, bakunzi ba Sunny Stars TV, turabahaye ikaze. Turazi ko muba muri benshi cyane, muba mudukurikiranira hagufi. Ikiganiro cyacu rero ni cya kindi twama dutembera, tuganira n'abana bariya muba bariko bafise ibintu bakoze canke baba bariko barakora. Uno munsi rero turi kumwe n'umusore nibaza ko vuba cyane mwaheruka kubona yashikiwe n'ibisanga, kagenda vyita uko. Yaratamvye, araryoherwa, aranwa, araboregwa, arara muri boîte. Barsi, imeze neza? Yego, meze neza cyane kabisa, yego. Uno munsi uri fresh? Umunsi duheruka guhura byarase ko natuvugisha. Ndi fresh kabisa, ndi lucide, yego. Uno munsi uri ya munsi wari waborewe, Barsi? Nari naborewe, mugabo ni kawaida kabisa. Iyo umuntu amaze iminsi mu ma job akaronka udufaranga, il faut que wihorasha nyene kugira ngo ibintu utangure iyindi ndwi umeze neza. Barsi, ubundi uvuze ati iyo umuntu arose yakoze akaronka agafaranga, hari indirimbo yitwa December uworeka gushira habona, avuga ati idiri za fake, diri zo gukorera ubusa, diri nagenda kora ntahembwa, ndazihagarikiye ngaha. Ariko uno mwaka wa 2021 ni umwaka w'ibikorwa kandi ibikorwa byinjiza agafaranga. Barsi, nta giteramo duheze kukubonamwo inyuma yuko ukorera iya ndirimbo. Iruhande yo kuririmba, akandi kazi ukora naka? Nkora traduction, ibintu vyo gusigura indimi mu zindi, nivyo nize kw'ishure, nivyo ubu nkora. Hagize uwumpaye ikiraka, muga nta hantu ndaronka akazi nyene permanent, mugabo ndakora ku muntu aba ashatse ko ndamuhindurira ibintu mu rurimi canke ibindi bintu vyose bijanye n'indimi, kuko nivyo nize. Bene utundi tuntu nyene murabizi aha mu muji ko ari hatari. Udufaranga rero wari warose ko karaka warose, waciye turaza muri G Club nyene, ura uratumwa twose turahera. Oya, ntuherezako, ntuherezako. Barsi, ushobora gusigura indimi zingahe? Donc indimi ushobora kuvuga ati je aha ndi capable yuko ushobora gusobanura, nizihe? Ni zine: n'ikirundi, igiswahili, igifaransa n'icongereza. Kiretse n'ubwo bundi ikinyarwanda naco nyene ni nkaco kimwe, no gushira mu rundi rurimi ushaka mwizo, ari ibintu biri mu kirundi canke mu kinyarwanda, canke nkura mu congereza ndagushirira mu kirundi. Mu gikinyarwanda ntaco nzi muri make, kuko ibiva mu kinyarwanda ndabishira mu rundi rurimi, kubera muzi ko ari indimi zine zimwe. Yego, sigure ko iyo umaze iminsi ku madiri ahemba ushobora gufata agacupa, hanyuma ntacyo bitwaye. Yes, bakunzi ba Sunny Stars TV, ubusobanuro bumeze neza kandi buhagije ni indirimbo ngo ya Barsi, niyo mpamvu ubona uno munsi agomba kwepata, yashimye kutubwira ibintu byinshi. Barsi, ni ukuvuga iriya video insiguro yayo tuze tuyibone mu ndirimbo yawe nshasha? Oya, sinsigura irya ndirimbo gusa, ni iciyumviro cavutse. Ivyo vyose maze kuvyiyumvira, ati ubwo reka nkora akaririmbo gasa n'utwo nari naraye ndatamba harya, gatambitse no kuturusha ngira ngo. Na cappella canke iki, nimba atari banga woduha kugira ngo twumve basoma? Oya, gusa nobabwira nka titre ndacyayiyumvira. Ndavye amajambo ayigize, ndiko ndiyumvira amajambo atangurwa na twi twi. Reka ndabayaka ndondere freestyle nogira y'ama titre ashobora kugira iyo ndirimbo. Twigire, twirire, twinywere, twikorakorere, twibere, Mugirene? Twitahire. Mwikorakorere kwibere. Oya, ndiko ndadondagura, baraza kuncaguza iryoryoha mwayo. Mugabo hari ikintu wari uvuze ngo twikorakorere kwibere. Twitahire, twiryamire, twicanire. Barsi nawe ko turi kwera. Ni indirimbo itangurwa na twi. Iryo niryo wewe wakunze, wewe Ya, niryo wikundira kwikorakorera. Oya, niryo numvise. None birajana, umuntu yakoze akazi akaronka amafaranga acaja gukorakora kwibere? Urashobora kugira uti Barsi yes, bakunzi ba Sunny Stars TV, nibaza yuko muriko muravyumva. Ni Barsi, abatari kumwe mwamenye mu mugwi Amanja Music, ni Barsi ariko gushira ahabona indirimbo ari kumwe na Shotlemba, ari kumwe na King Prata, ari indirimbo mwayise? Yitwa Nyabeza. Iryo jambo risigura iki? Nyabeza ni N'izina twataziriye umwigeme mwiza w'iwacu. Yego, harimwo ikintu cy'ubwiza, ni nk'uku kwa Keza Nyabeza, ni nkaco kimwe. Indirimbo mwayishize kuri YouTube? Ahubwo wewe wabibonye turiko turayikora, ntituranayishira ku mugaragaro, uratumeneye ibanga. Mugabo reka mpfe kubivuga kubera wewe uyizi, kubera ubikurikiranira hafi. Indirimbo ntirasohoka. Ariko indirimbo nabanze kuyumva. Urashobora kuba umaze kuyumva nyene, mugabo ntiravuzwa ku iradiyo nimwe. Naho yoba yaravugijwe, nta hantu na hamwe bayifise. Ni ryari umuririmbyi ashobora kudekarara ko indirimbo yayisohoye? Nagira igihe indirimbo yavuze ku maradiyo, indirimbo iba yagiye hanze. Oya, indirimbo urashobora kuba hariho iradiyo usanga iri hafi yawe, urashobora kuba uri mu gikorwa canke nk'uko wangendeye, nkavuga ati reka ndabumvisha indirimbo nshasha, igaca k'urwo rubuga rwanyu. Mugabo iyo ndirimbo ugasanga atari mw'iki kiganiro, nta handi na hamwe uzosubira kuyumva kiretse ndayisohoye. Mu gusohora indirimbo hariho ibintu tugira: urayishyira ku mbuga, hari imbuga zitandukanye, bimwe vy'ubuhinga bwa none, nabo ku maradiyo baca bayikura kuri izo mbuga, bo mu ma studio bandi. Ushaka uburyo bubikunze, ukagira na lancement officiel canke conférence de presse, ugatuma ko abamenyesha makuru ati nasohoye indirimbo yitwa uku nuku. Ego, ivyo vyose nta na kimwe turagiye. Yes, bakunzi ba Sunny Stars TV, nibaza ko umuco arawutanze n'igihe indirimbo izogira hanze. Ngira ngo nubwo atakivuze, ibisigaye muravyumvise, nibaza ko atari kera. Hama indirimbo ngo twikorakorere ku mabere niyo vuba agiye gushira ahabona. Ngo yarasa agafaranga nta kenda acakora, acaja gukorakora ku mabere, niko atubwiye, sivyo Barsi uvuze? Kubandanya mbaza mu ma titre nadondaguye iyoryo iryoryohera abandi, mugabo navuze menshi. Ya, reka kumbure tubashimire, tubibutse ko ni ikiganiro gica kuri televiziyo yanyu Sunny Stars TV. Mushobora kudukurikirana kuri YouTube, mushobora kudukurikirana kuri Instagram, mushobora kudukurikirana kuri Facebook. Ariko kandi abatarakora bimwe bita kwiyabona, abonner canke gufollowinga, mubikore cane kuri YouTube, mugire subscribe, mugire share, mugire commentaire ku biganiro tuba twabakoreye gutyo, kugira ngo ibiganiro vyacu bibandanye bize birabashikira muri besh kandi bibashikirire ku gihe. Ahanje nka CC Hit Promoter, reka ndamushimire Barsi. Nanje murakoze cyane. Hanyuma mwitege iyo ndirimbo itangurwa na twi, sinzi titre, sindayitorera titre neza. Nandi twinywere. Twinywere ryo twirarireyo. Twibanjukire, twitagatire, twi Ni menshi. Ni Barsi, turagushimiye kuba wemeye kuduha ikiganiro nk'iki. Nanje ndabashimiye cyane, nsaba abakunzi b'uru rubuga rwanyu televiziyo Sunny Stars TV gukurikirana uru rubuga, bakurikirane na Barsi the Alien, niho nza ndacisha vye n'ivyo bikorwa nyene. Yego. Yes, reka tumushimire Fernand, tumubwira ati ukomeze ubikore nk'uku. Ahanje nka CCT Promoter, ciao ciao. Sunny Stars.